Welcome to the language world. Today we are learning about the 10 most commonly used conjunctions. Let's get started. And. És. I eat and drink. Eszem és iszom. But. De. I want to go, but I'm tired. Menni akarok, de fáradt vagyok. Or. Vagy. Tea or coffee. Teát vagy kávét. Because. Mert. I stay because it's late. Maradok, mert késő van. If. Ha. If it rains, I stay. Ha esik az eső, maradok. When. Amikor. Call me when you arrive. Hívj fel, amikor megérkezel. While. Miközben. I listen while I work. Hallgatom, miközben dolgozom. Although. Bár. Although it's cold, I go out. Bár hideg van, kimegyek. Until. Amíg. Wait until I come back. Várj, amíg vissza nem jövök. Since. Óta. I've been here since 2026. 2026 óta itt vagyok. So. Ezért. I was tired, so I slept. Fáradt voltam, ezért aludtam. Also. Is. I like tea. I also like coffee. Szeretem a teát. A kávét is szeretem. Finally. Végre. Finally, I found it. Végre megtaláltam. Anyway. Mindegy. Anyway, let's go. Mindegy, menjünk. Before. Előtt. Wash your hands before dinner. Mos kezet vacsora előtt. After. Után. We can play football after school. Iskola után focizhatunk. As soon as. Amint. Call me as soon as you arrive. Hívj fel, amint megérkezel. As long as. Ameddig csak. You can stay, as long as you want. Addig maradhatsz, ameddig csak akarsz. Even if. Akkor is. I will go even if it rains. Akkor is elmegyek, ha esik az eső. Actually. Tulajdonképpen.
Actually, I don't know. Tulajdonképpen nem tudom. Quiz time. Leave your answer in the comments. Thanks for watching. Don't forget to subscribe to our channel to learn more languages. See you in the next videos.